dunsanak. Saking, jadi cari spot foto di Nagari Tuo Pariangan ko, jadi pai ka tangah-tangah sawah siko. Tu caliak siko sanak, ondeh, Masya Allah, rancak bana iko sabana, rabana, rancak bana. Oh. Wajar sih dapat predikat sebagai desa terindah di dunia versi majalah Travel Budget. Ya Allah, rancak bana ko. Tu sanak, wih, rancak bana kan. Ondeh, Masya Allah. Rancak bana. Yo, sanak, kini Bang Pul lagi ado di tangah sawah, tapi sawah. Wah, pemandangan di siko, Masya Allah, rabana, rancak bana. Keren sih. Belajar alat baru ya. Lebih praktis sih.